3 ويونت 4 لأن يونت 4 صغيرة جدا تقريبا ما فيهاش حاجة في الفوكابلري غير صفحة واحدة بس بالظبط. فإن شاء الله النهاردة هناخد ال 2 units دول. So let's start sharing my screen. اوكي، احنا زي ما احنا متعودين احنا بنعمل quick review في الأول على التنسز، وأنا قلت لكم قبل كده إن انتوا عندكم في ال 1 و 2 quick review على التنسز علشان ده معتمد على إن انتوا أخدتوا الحاجات دي قبل كده في 1 و 1. فالنهاردة إن شاء الله عندنا quick review على ال past tenses. Past simple tense. First, it expresses a past situation or habit. يعني حاجة خلاص حصلت أو حاجة أنت كنت متعود تعملها وبرضو بطلتها وخلاص. الفورم بتاعتي في ال past simple usually the second form of the verb. لو عندي vowel وبعديه حرف y طبعا بسيب الverb زي ما هو أو بسيب ال y زي ما هي وبزود بس مجرد ed. ولو عندي consonant قبل ال y ساعتها بضطر أشيل ال y وخلي مكانها IED زي cry cried. وexample كده general example يعني of the past simple ممكن نقول we visited London in 1995. يعني خلاص دي حاجة حصلت وانتهت من مدة زمنية كبيرة. regular verbs اللي عندنا طبعا كلكم عارفينها، وبيبقى عندنا برضو irregular verbs which has no change زي put، مفيش حاجة اسمها putted. cut، مفيش حاجة اسمها cutted، الحاجات دي بتفضل زي ما هي. وعندي حاجات ليها one change زي buy bought bought. في حاجات ليها two changes like write wrote written give gave given etc. طيب ساعات بيكون عندي some keywords بتوضح لي إن ده past simple tense زي إيه؟ ago once yesterday in the past in ancient times in ومعاها أي تاريخ فات in 1995 in 2020 last ومعاها أي مدة زمنية last week last month last year last day يبقى last ومعاها أي مدة زمنية. طيب لو أنا عايز أسأل سؤال في ال past simple بسأل did. كل ال pronouns بتاخد did. ولو عايز أعمل negation بستخدم did not. طيب نيجي على ال past continuous أو ال past progressive. It expresses an action or a situation that was in progress at a certain time in the past. يعني حاجة أنت كنت بتعملها في وقت محدد في ال past. زي ما أقولك مثلا yesterday I was waiting for the bus at 6:30. Yesterday I was watching the movie from 9 to 11 مثلا. يبقى أنا امبارح من الساعة كذا للساعة كذا كنت قاعد بذاكر، كنت بتفرج، كنت بلعب ماتش، كنت whatsoever. لو أنا عايز أسأل سؤال برضو في ال past progressive بسأل was or were. ولو عايز أعمل negation بعمل wasn't or weren't. ولكن أنا عندي قاعدة مهمة جدا في ال past continuous، هي دي تقريبا اللي يعني أهم حاجة فيها، هي اسمها when and while. لو نفتكر كده when and while دي كانت قاعدتها إيه؟ We use while with two sentences in the past continuous when the two actions are parallel. طيب لو أنا عندي two actions والtwo actions دول parallel مفيش أي interruption حصل لي في النص، ساعتها هخلي الجملة كلها ماشية معايا في ال past continuous. طيب لو أنا حصل لي interruption في النص بعمل إيه؟ يبقى الجملة اللي بعد while على طول بتكون برضو past continuous عادي، والجملة اللي بعدها لازم تكون في ال past simple. طيب خلينا نشوف example على الكلام ده. While I was reading, my sister was watching TV. طيب أثناء قرايتي كانت أختي بتتفرج على التلفزيون. هل حصل أي interruption يقطع القراية بتاعتي؟ انتوا ايه رأيكم؟ لا مفيش interruption. مفيش، برافو عليك، ما حصليش أي interruption. إذا الجملة عندي ماشية طبيعي خالص وماشية parallel، فاستخدمتها كلها في ال past continuous. طيب خلينا نشوف كده آخر example ده. While I was driving, a boy stopped in the road. أثناء ما أنا كنت سايق
لقيت واحد كده بيعدي الشارع أو وقف قدامي، طيب هفضل سايقة برضو هدوس عليه أموته؟ أكيد لأ، أكيد هقف هفرمل. يبقى أنا حصل لي هنا interruption في النص، قطع عليا السواقة بتاعتي. فطبعا بعد while استخدمت عادي الباست progressive، وطالما حصل لي interruption في النص يبقى الجملة التانية لازم تكون in the past simple tense. على عكس when هي العكس بتاع while. when لازم يجي بعديها على طول past simple، ولو الجملة ماشية parallel يبقى همشيها كلها في ال past simple، ولو حصل لي interruption في النص يبقى بعد ال past simple لازم هجيب ال past continuous. For example, when the phone rang I was sleeping. يبقى مجرد صوت التليفون أو جرس التليفون صحاني أو قطع نومي فعمل لي interruption في النص، فخلاني أستخدم بعد كده ال past continuous. لكن أنا لو نومي تقيل ما بتأثرش بأي حاجة، هكمل بقية الجملة عادي في ال past simple. تمام؟ أوكي، نيجي على past perfect. Past perfect, we use it to describe two actions. One of them happened before the other one. يعني أنا عندي حدثين، واحد فيهم لازم يكون حصل قبل التاني. For example, after Ahmed had broken the window, he ran away. أنا كده عندي two actions. الشباك اتكسر وأحمد جري أو هرب. إيه اللي حصل الأول؟ اللي حصل الأول إن الشباك اتكسر، وبعدين نتيجة عن ذلك أحمد هرب أو جري. يبقى في الفورم بتاعتي في الباست بيرفكت بستخدم had plus البي بي أو التصريف الثالث للفعل. وبرضو ساعات بيكون عندي some keywords بتوضح لي قوي إن ده past perfect. زي إيه؟ زي after, before, when, until, by the time, as soon as. كل الحاجات دي لما بشوف أي حاجة فيهم في الجملة على طول بعرف إن ده past perfect. ولكن الكي ووردز المحطوطة هنا في الباست بيرفكت مش محطوطة كده هباء، هي ليها usage معين، احنا مجمعينها كده مع بعض. after, when and as soon as. التلاتة دول لما بيجوا في الجملة، أي كلمة فيهم بتيجي في الجملة، احنا اتفقنا طبعا إن الباست بيرفكت هما two actions أو حدثين. طيب الحدث الأولاني لازم يجي على طول في الباست بيرفكت، والحدث التاني بيكون في الباست simple زي الإكزامبل اللي اديناه من شوية. after the boy had broken the window he ran away. يبقى الأولاني هيكون في الباست perfect والتاني هيكون في الباست simple. طيب لو after أو when أو as soon as جم في نص الكلام أو في نص الجملة، هستخدم إيه قبلهم وهستخدم إيه بعدهم؟ ها؟ after بعدها past perfect وقبلها past simple. برافو عليك. يبقى لو after or when or as soon as أي حاجة في التلاتة دول جت في نص الجملة، قبلهم هستخدم ال past simple، بعدهم هستخدم ال past perfect. الكلام ده عكسه على طول before و by the time. الاتنين دول بيجي بعديهم ال past simple وبعد ال past simple بجيب ال past perfect. Before I watched the movie I had done my homework. العكس على طول. طيب لو برضو before or by the time جولي في نص الجملة، قبلهم لازم يكون past perfect وبعدهم لازم يكون past simple. واداني example على كده: he had died before or by the time the doctor came. طيب نيجي على آخر حاجة خالص هي until. until لازم دايما هتلاقيها في نص الجملة، ملهاش موقع تاني. تمام؟ طيب قبل until هيجي أو لازم أحط past simple in the negative form، يعني لازم يكون عندي past simple منفي، وبعد until هيبقى عندي past perfect. يبقى he hadn't buy the computer until he had checked the price. أهو أنا عندي هنا past simple in the negative form
وعندي بعد until الباست perfect. تمام كده؟ في أي مشاكل في الباست tenses لحد دلوقتي؟ واضحة يا دكتور. تمام، أوكي، عظيم. نيجي على آخر حاجة في الجرامر، وهي ال if conditionals. وال if conditionals بسيطة جدا، مفيهاش أي حاجة، ومش مطلوب منك خالص غير ال 3 cases دول بالظبط. The first case the present simple case اللي بستخدم فيها will والinfinitive. طالما هي present simple يبقى هستخدم will plus infinitive. If you study hard you will succeed. الكيس التانية اللي عندي هي ال past simple. طبعا هشيل will واحط مكانها would وبرضو plus infinitive. If you studied hard you would succeed. وآخر كيس خالص عندي هي ال past perfect، بتكون would have plus pp أو التصريف الثالث للفعل. If you had studied hard you would have succeeded. ده ببساطة شديدة جدا جدا ال if conditions، وهنحل عليها علشان نتأكد إن الدنيا تمام. أوكي، طيب للي بقى معاه الكتاب please open your books page 31 unit 3. Vocabulary number 2A. Do you prefer ancient or modern furniture? Ancient هنا بمعنى إيه؟ Very old. Very old, yes. Are you interested in wearing fashionable clothes? Fashionable? ملابس على الموضة. Yes, stylish or trendy، حاجة كده على الموضة. Does your country have traditional dress? Traditional? تقليدي. تقليدي, yes. كاستم يعني. Yes, custom. Do you live in an elderly building? Elder? Same as ancient. Same as ancient, like very old. Are there any interesting antique places? Antique? Same like elderly and ancient, very old. Okay, دكتور ممكن سؤال؟ اتفضل. هي elderly دي بتتقال على الناس بس ولا بتتقال على الحاجات كمان عادي؟ لا، ممكن عادي على المباني مثلا نوصفها بأن هي very old أو عتيقة، وعلى الناس طبعا في المقام الأول. تمام. Okay. Let's move to page 34. Vocabulary describing time expressions number 7. In 218 BC. BC اللي هي before Christ أو قبل الميلاد. هو هنا بس عايز يقول لي إن قبل أي date لازم أجيب preposition in 1991 in 2020 in ومعاها أي سنة. After that اللي هي بعد كده since then لما أقول لك منذ at that time في هذا الوقت from that point on من وقتها فصاعدا up until that point لما أقول لك مثلا من ساعتها لحد دلوقتي. رجع تاني وكرر in the 8th century until حتى during أثناء throughout خلال أو من خلال previously سابقا and finally while بينما. Okay, exercise number 8. It's very easy. Circle the correct choice to complete each sentence. 1. The summer we traveled around 7 European countries. During. Yes, During. thank you. I changed schools when I was 12. I loved school. From that point. That point on. Yes, from that point on, excellent. The Great Fire of London happened In. in. Yes. She was chatting the whole class. Throughout. Yes. مظبوط. A movie theater opened in my town last year. The nearest one had been 40 miles away.
up until that point. at the Uh, time. هو At the both of time. them are correct. Both are correct. وحد ممكن مثلا يسألني طب في الامتحان هل ممكن يجي سؤال زي ده؟ لا، في الامتحان أي حاجة هتيجي هتكون إجابتها محددة جدا. دي بس مجرد exercises just for discussion, no more no less. تمام، لكن both of them are correct. I was waiting for you. I finished my book. While. Excellent. Okay. Page 35. Vocabulary describing materials. Number 1A, the vocabulary in the box. Porcelain اللي هو طبعا البورسلين. denim هو القماش الجينز زي اللي في الصورة كده. metal معدن. silk حرير. plastic معروفة. cotton القطن. wool صوف. leather جلد. Exercise number 2, match the adjectives with their definitions. Then, complete each sentence below with the best adjective from the chart. Let's start. Number 1 هي already محلولة. Soft isn't hard or firm but feels good to touch. Stretchy, Slightly elastic. slightly elastic. Yes, thank you. Slightly elastic. Shiny, Has a bright surface. surface. has a bright surface. Yes. Smooth, Has even Has an surface. even surface. has an even surface. Rough, An even surface. Uneven uneven surface. It's the opposite of smooth. Furry, Feels or looks like fur. feels or like looks fur. like fur. Yes. Slippery, Wet or difficult to hold or walk on. yes, is wet or difficult to hold or walk on. And finally, itchy, Feels uncomfortable. feels uncomfortable. It irritates your skin. Okay. Be careful on the icy path. It's very Slippery. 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 Yes. I really like silk because it feels so on your Soft. skin. Smooth. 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 My new winter boots have insides. Furry. Fur. Have fur. Fur Fur. insides, yes. I can't wear wool because it makes my skin feel Itchy. itchy. For the interview, I wore a suit and my new leather shoes. Shiny. Shiny, yes. Wear something to the gym so you can move easily. Stretchy. Stretchy, yes. It was a very uncomfortable trip because the road was so Rough. rough. This bed is too, for me. I need a mattress that supports my back more. Soft. Soft, yes. معلش excuse me أنا بس معايا تليفون مهم. So just 1 minute.
سوري يا جماعة، معلش أنا آسفة جدا، بس هي كانت مكالمة مهمة من دكتور يعني. احنا وصلنا لحد فين؟ page 35 كنا وصلنا اللي هو الماتش واللي تحته. اوكي، يعني خلصنا ال exercise 2 بالظبط. اوكي. Let's move to page 40. Vocabulary number 9 verb phrases with take. لو تفتكروا احنا المرة اللي فاتت أخدنا verb phrase with work، وقلنا إن ال verb phrases دي هي like it's a verb which is followed by a preposition to change the meaning of the verb. وادينا example المرة اللي فاتت حتى على verb phrase take. طيب خلينا نشوف. Number 1 is English taking over the world. Take over, it means take control بينتشر or حول take العالم. spread. yes, to take control or take responsibility for something. إن هو بيسيطر على حاجة أو بيتولى أمر ما يعني. Thousands of people took part in a demonstration to save the old town hall. Took part in? To do something together with other people. Yes, to do something Participate. together with other people. اللي هي بيشارك في حاجة. Tourism in my city began to take off about 10 years ago. Take off. increase or improve. To increase or Improve. improve. Yes, excellent. I found it hard to take in what the tourist guide was saying. Take in? To Understand. understand. To understand, yes. He's always very calm and takes everything in stride. Cope calmly with calmly things with without things. Cope making a fuss. calmly with things without making a fuss, yes. And finally, the Italian people I met were really friendly. I took to them immediately. Took to? To start to like someone. someone or something. Yes, to start to like someone or something. زي ما بنقول كده خدنا على بعض على طول. Exercise number 10. Complete the sentences with the correct form of the underlined phrases in exercise 9. I didn't the piano at first, but now I love it. Take two. Take 2, yes. I decided not to the race because I hurt my ankle. Take part in. Take part in. He's quite old now, so his son is going to the business. Take over. Take over the Take business, over. yes. She hadn't done very well before, but her career, when she joined this company, Took Took off. off. took Took off. Yes. It was hard to all the details because she was talking so fast. Take in. Take in. Take in, yes. He heard criticism and didn't get upset. It took in stride. He took your criticism in stride and didn't get upset. Yes. Okay. Page 41. Exercise number 5. One word is wrong in each sentence. Find and correct it. I don't usually wear wool because I find it too shiny. Shiny. Shiny هشيلها وأحط مكانها Itchy. Itchy. itchy, yes. وممكن كمان أسيب shiny زي ما هي وأغير غير wool. أحط مكانها Leather. silk or leather, yes. Yes. I have decided to take part of a writing competition. Part in. Off. Part in. Take part in. Part Take in. part in, yes. I've been working in a cafe while the summer. During the During. summer. During During. the summer. During the summer. There's too much information to take off at once. In. Take in. In. To take in, yes. I broke my leg last year. Since that, I haven't gone jogging. Then Since Since then, then. yes, excellent. Since then. Okay. ممتاز. Unit 4 بقى اللي كنت بقول لكم عليه. Unit 4 بالظبط ما فيهوش غير
صفحة واحدة في الفوكابلري هي page 51. page 51 دي هي الوحيدة اللي عندنا في unit 4، وهي برضو بتتكلم على phrasal verbs with out. احنا لسه واخدين واحدة حالا على take ودي على out. Something happened that we never really find out about. Find Understand out. or make sense. Yes, understand or make sense. Yes. Bravo. She turns out to be a very good boxer. Become. Happen in To particular way. become or happen in a particular way. Excellent. We have run out of milk. Will you go next door and ask Tilda for some? Run out. Use all of something so there is none left. Yes, excellent. Could you pass one worksheet to each student, please? Pass out. Give to each person. Give to each person, yes. It took them several hours to put out the fire. Extinguish. Extinguish or stop fire. Stop fire. Yes. There's been a mistake with the bill, but they said they would sort it out as soon as possible. Sort out. Put something in order, correct a Put mistake. something in order. Yes, excellent. I thought we had a buyer, but he backed out of the deal at the last minute. Change your Change your mind. mind. To change your mind. أنت ترجع في كلامك يعني. What does this say? I can't make out his handwriting. Discover. No. exhausting stop بقى fire or second. understand or make sense of. Understand. Understand or make sense of. Make out here it means to Read. understand. إذا اللي أقدر أستنتجه كده إن understand ممكن يجي معاها make out وممكن يجي معاها إيه كمان في phrasal verbs. Find out. Find out. No. take in اللي لسه قايلينها من شوية في unit 3. take in بمعنى to understand، يبقى ممكن تيجي take in وممكن تيجي make out. طيب دكتور احنا في أول واحدة خالص اخترنا اتش برضه. number 1 مم. لا number 1 F. discover. find out to discover. تمام. Okay. طيب. Exercise number 7A. Complete each question with the correct form of a verb from exercise 6. Have you ever had to a fire? Put out. Put out. Yes. When you want to a piece of information, what do you normally do? Find out. Find out. Find out. Excellent. Have you ever been in a car that has of gas? Run Run out. out. Run Run out. Run out. Bravo. Have you ever met someone who, to be very different from what you imagined they were like at first? Turned out to be. Turns out, Turn yes. Have you ever of something you promised to do? Backed off. No, Backed backed out. Like that. Backed out. In general, is it easy or difficult for people to? What you're really thinking? make out. Make out. Yes. Take out. Okay. So, do you have any problems so far في أي حاجة قلناها النهاردة؟ سواء في الفوكابلري أو الجرامر؟ No. No. طيب عظيم جدا. أنا ضميت يونت 4 لأن زي ما انتوا شايفين هو مفهوش حاجة خالص غير الصفحة الوحيدة دي اللي في الفوكابلري. ولذلك أنا هديكوا المرة اللي جاية إن شاء الله بريك يعني أجازة. فهتبقى المحاضرة اللي جاية إن شاء الله cancelled. ريحوا كده فيها وحاولوا بقى في الوقت ده نخلص assignment 1. assignment 1 هتلاقوه على smart learning موجود. لو فتحنا هنا السكشن بتاعنا هنلاقي assignment 1 write a paragraph about your future plans from 8 to 10 lines in your own words. الاساينمنت ده عليه 5 درجات لان انتوا اللائحة الجديدة فهيكون عليه 5 درجات. وassignment 1 ده هو بديل كويز 1 يعني ده بدل ما نعمل كويز 1 فده هيكون مكانه. أرجوكم نحاول نلتزم بعدد السطور يعني محدش يعملي مثلا 18 سطر 20 سطر عشان ده مش هيكون في مصلحتك. انت كل ما هتكتب أكتر كل ما هتغلط أكتر وهتخسر درجات فملوش لازمة.
هو الموضوع بسيط جدا، ولازم برضو نلتزم ان هو يكون in your own words، لان لو في اي حاجة copied from internet هيعتبر ال5 درجات بتوعك ملغيين، فبرضو مفيش داعي، الموضوع سهل ومش محتاج خالص اي copying from internet. طيب الديدلاين بتاعنا امتى؟ الديدلاين بتاعنا يوم 6 مايو. اوكي، يعني قدامنا بالظبط اهو 10 ايام، وهو يعني ممكن يخلص في 3 دقايق. انا شايفة ان في ناس اهي سلمت، في 6 سلموا. طيب هنسلمه ازاي؟ هنسلمه وورد اور بي دي اف، يا وورد يا بي دي اف براحتك، ولكن بليز محدش يكتب حاجة بخط ايده ويعمل لها سكرين شوت ويعمل لها ابلود. this is unacceptable. هيتكتب عادي على وورد وترفعه وورد او ترفعه بي دي اف. تمام. بعد الديدلاين ده او بعد التاريخ ده انا مش هقدر اقبل اي assignments، اي late assignments انا مش هقدر اقبله. هو كده كده السيستم هيقفل عليك ومش هتعرف تعمل ابلود تاني. اوكي. طيب في حد عنده اي استفسار؟ دكتور انا كتبت الاساينمنت في التكست بوكس ما فيش اللي مشكلة، موجود لا في تمام. اوكي يا عبد الرحمن، اتس اوكي، مفيش مشكلة. ممكن تمام، تكتبوه في شكرا. التكست اللي هي اللي بتبقى فاضية دي، وممكن تكتبوه على وورد، مفيش مشكلة خالص. Do you have any questions? Okay, thank you so much. واشوفكم بإذن الله الأسبوع اللي بعد اللي جاي. دكتور بعد إذنك حضرتك أخدت attendance ولا لسه؟ انت عظيم يا محمد ان انت فكرتني. attendance. حد عنده اي استفسار تاني؟ Okay, thank you so much.